me paneme mõlemad Doveri videod paneme interneti ülesse. Teile paneme, et ei saa. Ma panen teile. 5 aastat saame. Vähemalt. Kuradi viis sellise patu eest saab mõelda. Kuradi lihtsalt tulen Pärnusse, peksan raiski pead lõhki. No Alvar on Tartus, sul on vähem mingi no, üle Eesti reist. Kõik Eesti linnad on läbi, otsin kõik Alvarid ja vardad üles. No, no siis on üsna putsis. Kuulge, come on, tehke midagi! Atmosfäär ei ole just kõige parem, ütleme. Ma võin öelda, tere hommikust või midagi.